Малашне нумай хутлӑ ҫуртсене хӑпартакан пӗрлешӳсем те ӑмӑртура тупӑшма пултараҫҫӗ. Раҫҫейре ҫулсерен чи лайӑх пурӑнмалли ҫурт-йӗр комплексне палӑртӗҫ. Кӑҫал конкурс пӗрремӗш хут иртет. Ҫурт хӑпартакансем хӑйсене 120 номинацире тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Конкурсӑн Чӑваш Енри тапхӑрне 35 пурӑнмалли комплекс хутшӑннӑ. Вӗсене хӑпартассипе 25 пӗрлешӳ тӑрӑшнӑ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Ӑмӑртӑва хутшӑнас кӑмӑллисен укҫа тӳлемелле мар. Регионта конкурс икӗ номинаципе иртнӗ. Ҫурт хӑпартакансен пӗрлехи ресурсӗ портал Чӑваш Енри ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма май панӑ. Республикӑра палӑртнӑ пӗрлешӳсен е ҫак конкурса хутшӑнма ӗлкӗрейменнисен чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗччен Раҫҫейри тупӑшӑва хутшӑнма кирлӗ хутсем тӑратса ӗлкӗрмелле. Вӗсем ҫак комплекссем: Премьер, Ҫӗнӗ хула, Радужный, Ҫиччӗмӗш тӳпе, Университет, Атӑл-Сити, Гагарин, Олимп, Калинин урамӗнчи 82-мӗш позицири ҫурт.